kay tampukan, kadagiti agduduma, apasamak itibiyag. Mang tadray aw, kan liwliwa, kada kayo padganmi adumdumngay. Paglinglingayan, kabayatan tin kay panagtrabaho, ken panagin inana. Ay nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa Balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Anya man na kita in order mo iti online, Melissa, bakit? For business purposes dagitala kay. Ay nawaw, agbay and sell kamutan? Saan? Anya nga ron? Uso ti eyelashes extension ita apanawan. Iso apadasig man met apagkwartaan. Anya na ita eyelashes extension na ya? Artificial ako rimatmat no iso ti maawatam. Agpakabit da iti artificial ako rimatmat. Tapno pumuskol kan umatdug ti kurimatmat da. Amom nga ron, ti mga kabe. Ay nawa, nalakalaang nga maadal day talakay. Adamot ti YouTube. Kita, tane, kurimat-mat da ita. Amangan nagkamali kakit da, kat maapektaran ti matada. Nalakalaang day ta. Ay nawaw. Awanon ti rumbang nga pagdanagam lakay. Ne, adamat gaya man sideline mo ita, Mari Melissa. Ay, wan mare. Amangan ko nak, no kayat mo mat, agpa-extension, mare. Tapno pumuskol, kun umatidug mat ta kurimat-mat mo. Karkaro a pumintas ka, no atidug ti kurimat-mat mo si ka. Sigurado ka ka di, Mare? Ay nawaw, sigurado daytan mare. Ay napo, aglanglangan to a kurimat-mat dagiti beauty queens no kwa. Manungay ti singir mo, Mare. Nalakalaang mare, 500 no cash. Awan nga ta ti side effect na? Saan nga ta maperdi ti kurimat-mat ko no bilang man ta agpa-extensyonak, Mare? Saan mare? Basta aramidom laang ti ibagakin ka. Sige, tapagpanunutak pa'y man, Mare. Ay nawaw! Apay apagpanunutang pay laang mare. Siyak mo ti mangikabit. Apay, awan pa nagtalak mo kanyak aya? Agsarming ka mare. Kitang tinangam. Bagbagay mo launay ti kasta ako rimatmat mo. Ay nawaw! Atidug kan na puskol ti kurimat-mat ko, Mare. Saan nga ta nagalas sakitaan, Mare? Bagbagay mo tupay mare. Kasla ko rimatmat dagiti beauty queens ko naklangaruden. Ay, agyaman naklaunay, Mare. Awan ti anyaman na mare. Aramidem laang dagiti imbagakin ka itaya. Tapno saan ang maperde mare. Wen, Mare. Oh, adto'y ti bayad ko. Agpakada akmatlangan, ta sigurado nga urayan nak ni nanang. Urayan na ti iyawid ko asidaan mi. Okay mare, agan anad ka. Inton maminsan tumanan. Nasalaw ko ni Mari Adela di tadala ni tay. Nagatidog ti kurimat-mat na si ka. Anya ti makunam lakay. Bagay na, san ka de? Nagatidog kan napuskol launay, bakit? Madlaw ng artificial ti kurimat-mat ti kumarem. Ay nawaw. Siyak tinangikabit iti eyelashes extension na. Angam kastapay laang mat ti ibagam. Di nakpay suportaan mat. Ibagbagak lang ti pudno, bakit? Ay, day takot ti kagurgurakin ka. Kontraam la aminen. Napuskol ka natidog nga road. Aglang-langamot nga anya ti kumarem. Ay, hanya pa'y kumangay tinamnamaikin ka. Feedback day jay, bakit? No awan tinasaya at nga ibagam aguli magkalaangan. Jack magustuhan ti kasta nga ugalyam, ha? Ada ako, nanang. Ay nawaw. Abay akas tati kurimat-mat mo nga'y anak kaw. Dayto'y ti kunada nga eyelash extension, nanang. Eyelash extension. Bagay ko kadimat lang, nanang. Huwag mo kidi bagbagay mo.
Isunalaang ta, ha? Napuskol ken atid dog launay may. Tinapatag kat bagay ko, nanang. Tapno sulit mo timbayad ko iti kumarik, ah? Ay no kasta, ti kumarem, tinangikabit iti dayta. Wen, nanang. Ah, awan nga ta ti side effect na dayta, anak ka. Basta surutak ka no tibilin ti kumarik, nanang. Malala. Ah, sige, panawan ka pa'y nga raw. Ta ilutok ti ginatang mo a karne. Tapno mangal daw tamutain, anak ka. Ay, makaina na mo alaang hinda tao. Makabannog mo't gayam no agsasaruno ti umay agpakabit iti artipisyal ako rimatmat. Atid dugmat ngamin ti pila itay. Ay, kung nagtumot nga minkin kalakay. Kita ket nakamanutan. Ay, dago sa makaurnongak no kastoy laang. Sigurado am laeng, ahusto ti panay kabit mo, tapno maliklikan ti negatibo feedback bakit. Ay, nawaw. Siyempre mo talagay. Amok, tira aramida. Palagip laeng. Malala, alawanan. Agrupot kakit din. No, adapay ti papanamtan eh. Kaslag tudo manan. Mapan ko lang pakanan dagiti pato ta. Agawit akmat la adagos. Ala, agrupot ka nga rodan, tanay. Sana day ta pakibibiyang ang pailaang ti sideline ko mo. Nanang! Nanang! Ay, nawaw. Anyat napasamakin ka na nakaw. Dagiti matak, nanang. Ah, nalabaga ken limtag mo't anak ka. Nasakit nga rod, nanang. Ay, abang mo side effect daytan ti eyelash extension nga pakabit mo. Nas ka na makasaritak ni Mari Melissa. Ay, wan. Ag feedback ka ken kwa na. Tapno muna mo ta. Agpa-check up ka mo laang. Ta saan tayo asigurado no kamalay ti panangikabit da. Iso akas ta tinapasamak iti matam. Wano, ada mo inaramat na a chemical nga allergic mo. Wen, nanang. Mapanak iti ayandaing ton madamdama. Una umpay ti agpa-check up. Tapno ammom ti ibagbagam iti kumarem, anak ka. Amangan mo't nga men, no di mo inaramid dagiti bilin ko ken ka. Iso akas ta tinapasamak, mare. Ti ko na tinagpa-check apak. Kamaliting kastam anang ikabit, Mare. Isumat lang ti kunada iti parlor ang nagsaludsudak. Kasano kumakamali? No kamali o di limteg ken limabaga ko matimatam idiin kabit ko. Angam saan mat? Dua nga aldaw tinapalabas. Sa agreklamo ka, kasta. Sa anak nga imay tapno makiapakin ka, Mare. Imayak, tapno ammum tinapasamak. Tapno masulbar adagos. Kansanan ang mapadasan dagiti customer mo to. Di mo pala idiritsumot. No kayat mo ti agparefan. Ado kayo mo't ang nagpakabit iti eyelash extension. Angam si kaman laang ti agreklamo? Ti kanyak laang. Adalem pa'y mata na saya at Mare, sakbay amangi kabit ka. Tapno maliklikan ti kastoy apasamak. Kitam ti bayad ti agas ko. No kwarta ti habol ko, diin pabayad ko kumaamin day takin ka. Ay, no awan tinasaya at nga ibagam, agulimik kan. Pumanaw ka matlaang iti sangwanak. At dati umay agpakabit iti kurimatmat intun madamdama. Amangan no iti kastang aramidem kat madismayapay kitdi. Kumusta ati check up mo, Adela anak ko? Kamali lang tinkas ti kumarik anang ikabit nanang. Iso alimtag dagiti mata. Anya? Adamat kit din reseta da nga agas. Kinasaritak matlang ti kumarik. Impakamukin kwa na tinapasamak. Tapno saan ko man maulit. Nga madikat din ti tono ti boses na. Kabayatan ti panagsarita mi. Ay nawaw. Apay ka no nga ay. Aguli makakano nanang. Ay nawaw. Para mo't itinegosyo na dayta. No adda ti feedback, uray negatibo pa'y dayta. Akseptaren na kuma. Pagadalan na. Tapno napimpintas ti serbisyo na. Ipagarup na pa ng dadail ti aramidak nanang. Kwarta lang ka no ti habol ko. Anya? Anya ginadamag ko?
Limtag kan limabaga karo ti mata ni Kumarim Adela. Bakit? Ay nawaw, asino mo't nga iti nakadamagam iti day talakay. Isuda adi ta tersena. Ay no kasta, imarmarites nakgaya man day ta a babae? Pudno ka di tinadamag ko. Wen, imay idi na minsan. Ang masiguradok adi na inaramid ti bilin ko kenkwana. Isu alimteg dagiti matana. Panang dadael manen ti kastang aramidin na day ta a babae. Amangan mo't no da kamali ti prosesom. No adda di nagreklamo kumaamin na customer kon. No siyak ti sika. Kinasaritam kumaana saya at ti Kumarim. Ay, kasano ko ma? Kat naglawag apa nang dadael mo ti kastang aramidin na. Imarmarites nakpay gayang? Ha? Idi mandak to pay dita a babae? Di man damot asasawam dita. Tap na agsardimin ha? Siyak, ti malugi no kasta ti aramid na. Idi manda nakakanaw ti Kumarem, anak ko. Bayam tagdemanda nanang. Adda pa maneknek ko nga adda ka mali iti proseso na. Iso akastoy tinapasamak kanyak. Ay una yan, gapulaang iti artificial ako rimat-mat. Di na ngamin maklon nga adda ka mali na nanang. Ipilit na nga iso ti husto. Di na maawatan at i-feedback kat importante. Tapno na pimpintas ti serbisyo na. Iti anya kumaga po dadaulak ngay. Sanak mataman nagapala tao. Saan adakes ti agpapintas? Agam kamali at tao ti inasidgam, anak ko. No makita dagiti judgmental, ibagada manen ajak ngamin ammo ti makontento. Uray basol mo't ni Mari Melissa no apay akastoy tinapasamak. Aramidum latanoan niya ti maiparbang. Tanay, delikado ti kasta anak ko. Kasanon, no naapektaran tamatam. Ketong palbiag adikan makakita. Kasano kalaengan, anak ko. Mandam kanumot ni Adela ako Kumarim, Melissa, anak. Pudno ka day. Talaga nga, di mandak da dya babae tatang. Ay nabaw. Anjat na pasama kaya. Siyak nga ro ti pagbabasulin na no apay alimteg dagiti matana. Apay mo talimtag. Agasam, ipilit na akam mali ka no ti panangikabit ko iti eyelash extension na. Iso akas jay tinapasamak tatang. Amangan mo't no pudno ti bagbagana, anak ko. Ay, imposible Iti amin ang nagpa-eyelash extension kanyak. Isulaang mo tinagreklamo akas jay tatang. Nene, agora ka. Adda sumungad. Bisitam samot dagita. Ay nawaw. Anya tiraramitin dagita at tao dito'y balay tatang. Robar ka ata kasaritam ida. Nangag ko day jay, anak. Drama dalaang dayta. Sigurado a kwarta ti kayat da. Iso ang nagadto ti drama da. Saan laeng ati Kumarim tinagreklamo? Adu dagayam. Talaga siguro nga nakamalay ti proseso anak ko. Ay natatang, kas na ko nakitayan, sigurado a kwarta laang ti habol da kita. Kayat da siguro nga ikak-ida iti kwarta. Ay, unay kan anak. Imbes nga aksyon ko ma, kastapay laeng ti ibagam. Madlaw mo't ngamin, tatang. Rupat kwarta da kita at tao. Bakit? Isardeng mo pala ang naita eyelash extension. Sayang mo't lakay. Ay nabaw, ado nga rudan ti agreklamo. Kasanon, nagsasarita da kita. Kat si kati may demanda. Ay awanan na. Kurang pa'y tanaurnong mo ang maibayad iti multam no bilang laang. Kat, anya nga ruti aramida. Sangwam dagiti reklamo na. Solusyonam, tapno sana dumakkel ti isyo. Kat inton sumaruno, di kan aging e-ekspertaw. No siyak ti ayan ti kamali o di nagreklamo kumaamin na customer kon. Dumnag ka kanyak bakit? Aksyonam nga umuna dagiti negatibo a feedback dagiti customer mo. Tapno saan na masayang ti bandog mo. Ken tapno mapapintas mo lang ti serbisyo. Baliwam no anya ti mga baliwam. Laglagi pa. Kurimat-mat dayt ha. Kasanon no maapektaran ti mata na. Ket di dan makakita. Ay,
Delikado ka, bakit? Nakasarita kong dagiti padak a nabiktima ni Mari Melissa, nanang. Kay, anya nga rodon ti plano yaw anak ko. Yan tangay nagrigat a kasarsarita day dya a Melissa. Iso ti idimandami, nanang. Tapno awanan ti mabiktima na. Ay, no agpatangkad, nasaysaya at akasta ti aramidon yaw. Amang da kayo pa iti baliktadin na no agul-uli magkayo laeng anak ko. Ay pudno launay, nanang. Nagturad kit di dayjay ah. Naimbag man tay manugot da nga agdemanda. Wen tama kaunget kanon ni kumarik idi kinasarita da. Awan lang arudon ti permit na, kas jay pa'y ti panakisarita na kadagiti customer na. No amok lang nga kastoy ti mapasamak, kadagiti expert lata kumanti nang ipakabitak iti artificial ako rimatmat. Agalas 11 ni tirabi eh. Ngam di ka pa'y matnaturog bakit? Agsasango kayo kadagiti customer mo iti barangay Holinton Bigat. Saan ka ni? Uwan, kasanupay asangwag ti amin lakay. Basol mumutlaeng no apay adimanon iti barangay na itang isyo. Nagrigat kan tumot a kasarsarita. Sana basta-basta tinapasamak kadagiti customer mo. Naimbag ko na tadida nagbali na bulsak. Awang ganas tinagbambanugak numultaan daklakay. Kurang paikit di tinaurnong mo Laglagi pa nga awan pa'y permit mo. Una yun ti kastoy mapaspasama. Intun sumaruno, aksiyonam dagiti reklamo, tapno masolusyonan na dagos. Di mon urayan a dumakkel, tasikan tumot lang ti kamaten da. Ay nawaw. Ay, nawaw! No adda negatibo a feedback daken ka, di mo baliwalaan. Aklunam tinagkurangam kat aksyonam adagos tapno saanan a dumakkelpay. Laglagi pam adagiti negatibo a feedback kat pagadalam tapno mapasayaat mo ti serbisyong. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Shawi. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.